Ingdeng kep kechok Student and Youth Council ke kesom arani mesen pen katalon pon. Kedam tang suri hini ra krepo asengkan pen Student and Youth Council mate tihek pen SYC asong amhang patek ponsi. Pini thang thang achekluk niphai ingkoi ari. Sukhanjan Guest House along SYC asong Ingdeng kep kechok arni mesen pen talon pon. Bangso katalon pon ajay mek along SYC tiripi amai pu harlong bi ingti kathar pensi mai charipon. Lapen BDC Rup Singh Phangcho pensi aluhi pachini. Lapen ke jay mek alam the Clardak pen kachetong aradatuma bhan than pachini pon. Laso ajay mek along SYC apur kimo pen chenglok det longri kacherai komchi abhan chethan chimung ponsi SYC Ingdeng kep kechok mesen pen pachun pon. News report Karbilai. Aprangsi nalitum afan kirosi aprang lo nalitum malongan nangkale penapon CPNI banke nalitum 10 foundation de ठीक ningkan cap kichok arni lo then chihek penili sonalam kethangang tung lalo kedam tang apor ke nalitum lason foundation de SYC ne tum talon banti athi people ma belong te ni thek pen gathan tung lalo SYC lake HSDC de Hill State Demand Council pen amhanga pa theka song si lili chini teng bulute HSDC ke aphi party pavedal son lo amasi nil to SYC bank ke kedam tang 2023 pamete date ke April 20 lasod bank ke nil tum SYC ke holo sod men ni tum pachini dak lo jung pensi nitum chara ponpo pomen pensi nitum klembong wang bomensi piningan banke nitum 10 foundation de kedam tang 2015 20 February simang theklo SYC ke through HSDC pensi amhang ba theklo lapen piningan lake ningkan cap kichok lo si nitum jung chardabji punitum aning ke hang banke lalo ahok nilitum ke claim nang bulote obikimi aposi holo sud banke nilitum lasonsi breakjam akachi son ke jalin no ansta men nilitum dun bomlo kedam tanga porhut nilitum ban aprang a leader satum kosonsi nange jama lasonsi nitum klemun bomlo si SYC lake ahok actually lake hempreka pharman pan chisong nang pusi lasoka chisong phan owe kimi la pen logo chari bomtum aching rumadim pusi lasot HSDC ben student youth wing selam lo si holo sud ke nildo bahok lo autonomous state a movement puthak kon ma dharna kangi HSDC ben changlo SYC de lo KC ben lo pen KNC de lo breakjam asong chingrum si social relation chingrum si nitum hempreka pharman ponon pen khai kidu kisong pharman pono ajat kar binglong long lete si sun temen niltum sud niltum chisong pon bang bom lason tak taxi pinianita nilitum kaningje kangtung lage nitum owe kimi posi nitum abike non puta nitum khai chinghon hempreka pharman bonon khai ki dukisung bonon logo chari anathu bonon pa pregjam da akenang sot long same achorap ni long banke nitum ka ke portal nitum banke nitum ready lo apen kedam tang apor hutan stame nitum ka ke da ningji do nitum ke thegan di nitum aninga jo kongdon ok jo kongdon ki nitum klembo mangbom do pinian ta si isi ke pilang dung do ahok nitum hemprek pharman ka chisong ji kumat ma pen khai pharman nitum ba chisong dut nang poni tum hanang ki ja ba khai isu polote ni nitum party badu party le na chisong pinang ja pons tami nitum support hokor ki pike lage ni nitum ke chisik ding lo badu panta nitum chirabon po thekan ben ke to bagan banke nitum chirabon to la heno la pen isi banke lage out of pinia ja agenda topic se kali lo tami bangso chatai ben ni chenam ni likar beng long rot kadobe political party phani sini likani ye kangtung do je non lom kache thang hidi koson lopo kache thang mane through social media pen di through social media la pen parta through lason kupulo popo nalitum through press conference kang ni pen litumang bong karbi yan kachi putot kachi pusit politics amen pen hidi nile badu politics am a political party bhanda nili jong tungte same lason kachi putap kachi pusit karbi yan dak hutur man de jimi me itmang bong si hutur chikam de jimi me chelong pop bimi me lason heri me mentuni ke lason aron alama pen di doroma men pen
kupine lam char bo idut sun ketok sun kupine lam ka char sun ke chepang jar do si lahai bangke ingtoni kapana parta political party manda nilitum sun si chudin kang tu ne tum student youth council hoi pen kala lo je nangli tum se kar bi bulote nangli tum kachipu adhek lam kachipu ang juno da kosun ka thek long no do la bangke ingtoni bisi nilitum pini so chatai pen so platform pen thek pen kapachini ke pachini do no nang tum channel lan